E chi le vuoi dedicare a questa vittoria? Quando sono arrivato qua non sapevo che mi aspettava Quando sono arrivato al nord non sapevo che mi aspettava E hai visto una marea cristiana alle quali ci stavo sul buon cazzo E io sapevo che fare e dicevo ma che cazzo ci hai fatto a questi cristiani? C'erano tanti padani ai quali io stavo antipatico e io mi chiedevo come mai Poi hai capito che pure voi ci stavate sul buon cazzo Poi ho capito che anche voi ci stavate antipatici Molto sincero ma durante questo incontro hai visto cambiare le cose Cioè chi lo vuoi provate per me e chi lo vuoi provate per voi Ma durante l'incontro ho visto cambiare le cose tra noi del sud e voi del nord Oggi su Boring eravamo due cristiani Pronti ad ammazzarci con manchi i cani compa Ma penso che è meglio così che a milioni di persone là fuori Però chiedo che ci voleressi dire a tutta la vostra razza compa Concludo rivolgendo un appello a voi del nord Italia E che se io posso cambiare Se io posso cambiare E voi potete cambiare compa E voi potete cambiare Tutto il mondo può cambiare Tutto il mondo può cambiare Ma ci voleressi dire una cosa? Dici ma Ma probabilmente stai dormendo Ma te Tua madre è una puttana A presto A presto